masak sahabat nih, udah masak nih. Coba sahabat, kayaknya udah enak ini. Ayo mari makan sahabat. Ayo kita makan sahabat nih. Kayaknya enak sahabat. Maknya sahabat enak sekali nih. Nikmat sahabatnya, pas banget nikmat. Mantap nih. Enak banget sahabatnya. Benar-benar enak sahabat nih. Ini tripodnya nih udah jelek sahabat nih. Betulin dulu sahabat nih. Ini sahabat. Enak sekali. Panas tapi mantap sahabat. Mantap sekali nih. Oh, lupa nggak nawarin sahabat nih ya, untuk sahabat semua ayo kita makan. Nikmat sekali sahabat, pokoknya mantap, boleh coba di rumah. Pedasnya sedang sahabat, ini manisnya sedang, dan ada asam-asam dari tomatnya ini. Pokoknya mah mantap lah.
Jangan lupa komen dan subscribe ya sahabat, biar konten ini terus berkembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.